Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Au nyau laun meh ngenatai kediri sehari tu kita nemu sehari tu hari minggu hari kitai diau ga aku pan nyuka ga diau nya kebuah laun mimit datai tang taja pia ingat aku ke ruai diri empai ditungkun ke lampu sehari tu tadi nyadi nyau. Maya diatu meh aku ngenatai kediri nungkun ke lampu ngambika bisi kena kita betunga ba ruai aku dia. Nyadi ke bendar iya aku ka ngenataika cherita ke diberi unggal Juni Gani bisi udah dikirum ke ngagai aku malam tadi lalu bisi mega. Danjung iya pagi tu tang enggai nyadi lalu dek bantai ka aku, aku empai belajar ke iya empai macha tampung iya nya enggai ke nyau lama nganti leka ke pansut enti empai dibacha aku dulu. Aaa nya kebuah aku bedau ulih ngenatai ke nya laban baru kirum ke iya. Semadi meh udah nyengala da temu aku jalai cherita nya baru aku nampung ke iya ba cherita ke udah diberi iya au. Baka nya kebuah iya enda danjung sehari nya empai ulih dek kenatai ke sehari nya iya. Semadi meh ku nyudah nemu amat amat. Jalai iya. Aa nya baru aku ngenatai ngagai kita. Nyadi peninga au ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke endang bisi dek kenatai ke aku ba channel tu. Nyau tiga kita ga nemu laban ke nganti tampung nya kemari dek selepak aku cherita Jabing tu. Nyadi sekali tu. Aku ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun keempat. Tusun ketiga tu kemari cherita Jabing deleka ke aku naka bala sida uju balai rengga iya ke dasuh tuai rumah sida iya Sempurai deh bepadah ngiga orang ke nama Jabing ba rumah Geramung. Pama ga angka ke nadai bangat nyengala jauh sida. Tu dipelaba ka aku. Kebuah iya nemu rita Jabing tu. Baru Jabing tu ke bisi tegal kering. Pengudah iya ke nuntut ku kitai. Tang pengering Jabing tu dia ga. Salah mimit ukai tulung antu tu utai ke temu ulih iya nuntut. Utai ke tangkin-tangkin deh baka rajut ku kitai ah baka nya iya. Rajut deh iya betemu enggau dini orang ke bisi bulih utai nya kenu ku iya ti tapat ke iya rumah nya lalu dia iya. Nya ngaga diri nyadi ulun orang dia ngulih ke utai. Udah iya bulih nya meleka iya ari nya ngiga nul baru. Baka nya ko. Pengawa Jabing tu suba ukai tak kering tulung antu tulung panggau ukai baka nya Jabing tu nya. Tang ngena ke engka utai ke bisi Jabing manah amat kereja Jabing tu enda enggau orang jai enggau orang deh. Sida iya pengudah iya ke pulai nuntut suba sida semenua penyamai mantai ngereja utai begulai enggau Jabing amat tegal amat kering tulang tang enda nemu utai nya. Nemu ambih ke enda laban utai nya utai main ditangkin-tangkin deh baka rajut. Tetanchang ke kala kita meda rajut. Aa baka nya ko utai ke ulih Jabing tu nuntut. Nyadi ninga sida uju sida balai sida rengga tu ke minta tulung. Iya tu ukai tu orang ke kala ngayau kala mulau tang laban ngasai kediri bisi pengering. Ka nganjung nya mih iya. Nulung bala sida ke ba rumah Sempurai udah kena tusah laban ngenang bansa diri kenu ko nya. Nyadi nyau meh sida iya enggau orang, orang rumah Bunya pan bisi ga enggau sida iya dua tiga iko enda mayuh orang rumah Bunya. Enggau sida tu kenu ko nya. Nyadi datai ba rumah Sempurai peda amat tusah meh sida nya. Tang munsuh dini nyalah titih ke. Udah berapa lama ga endur sida nya bepadah suba. Nyadi datai dia laban nadai entu meh pendiau sida iya. Kada ke bisi mensia. Dia meh tuai rumah Sempurai lalu minta saup sida ke datai nya ngaga. Dampa enggau endur sida diau dulu ngambika bala ke tinggal sida iya ila bisi endur diau. Pia deh ko tuai rumah Sempurai nya enda ga iya berunding ka ngayung bala nembiak iya ke agi idup nya pulai begulai enggau orang ba rumah gara, rumah manja. Bisi nya deh tang. Angka nya pejalai sehari kini enda kitai nemu kebuah enda ngajung kia nya tak agi dia meh kenu ko. Nyadi tembu utai rumah dampa ke gaga sida nya kenu ko dia baru sida iya baum minah ngiga bekau munsuh iya ke udah ngalah sida iya ba sida Sempurai ba Skrang suba kenu ko. Nyadi maya nya, si maya sida ke baum kenu ko cherita laban tu ukai tak nganti lama-lama endang sigi baka gaya sida iya ke ngemai rumah bunya suba meh. Tang enggau jampat baka nya. Keran ka ngiga munsuh nya udah rumah udah dampa sida ke temu. Nyo nama deh kaum ke sida iya nadai tentu bangat lama. Diberi sida tujuh hari puang kelapan hari kelapan nurun pia ko. Nyadi ba timpuh nya. Nyau tingat ke orang ke rumah gara rumah. Manya sida iya laban timpuh nya tujuh hari. Nyadi kenu ko cherita udah sida iya tingat ke nya dia meh uju balai enggau rengga sida tiga nya tadi dasuh bepadah ngagai rumah dua iti nya. Nyadi pia mega datai ba rumah dua iti endang baka ke ngelama tu timpuh nyu nyu ukai. Enam tujuh hari agi iya. Laban nya udah sehari sida iya ke udah baum nya baru madah ngagai rumah gara enggau rumah manja. Telunga-lunga ngaga rumah sida tu suba. Kenu ko nya. Nyadi depadah ke orang rumah gara rumah manja kenu ko diberi sida iya temuku tali. Nyadi maya nya. Lebuh dua sida tiga nya ke bepadah, nadai mayuh orang nunga sida tiga laban orang enda nemu utai nya ngenyit. Udah nya lalu bejalai ngagai rumah manja ga ngerumban bansa nya. Tinggal ga temuku tali lalu ngena jaku pesan madah ka ngayau aja. Tinggal ke baka nya ga. Nyadi nama deh datai ba sehari meh sida iya ka nurun. Dia meh bala pengayau ari rumah manja enggau rumah gara peda bisi datai. Tang depeda sida iya ukai raban pengayau dua tiga iko dua tiga iko ga ari rumah gara baka nya ari rumah manja baka nya. Nyadi enda munyi sempurai. Meda baka nya deh nadai mayuh orang ka enggau. Kam nya orang ke ba rumah gara lalu madah ih ukai nama kami tu nadai mayuh ka enggau. Nadai entu nemu aum bala kita ke beketu nyau ngenyit dua tiga hari. Nyau semak amat timpuh orang ke. Empai besedia enda ulih enggau tu ke engka kami ke bisi utai ke dikena. Pia deh ko bala sida ke enggau nya ke ulih nitih kita enda sida nya nyebut enggai tang mena empai bisi utai ke dikena enti baka timpuh kita bisi setarang mayuh orang enggau ni ke enda nemu bisi ke agi bemalam langkau umai. Enda nemu aum nya. Pia deh ko orang rumah gara. Nyadi orang ke rumah manya bekenya meh. Kenu ko cherita sebaka laban utai nya tak ngenyit. Hah nadai ngawa ga nya. Pia deh ko tuai rumah Sempurai. Kitai nemu ga nyelinting ni bagi ke alah kitai ni kena alah. Taja pa kitai menemu munsuh nya udah ngachau udah ngerigau udah ngutik kami kitu. Enti rumah sida tak bangat panjai. Nyu ngiga ni ke pandak ke alah tangkup kitai kitai gena mayuh. Pia deh ko Sempurai tadi. Nyadi kenu ko umbas iya ga sida tu deh meda orang iya ke ba rumah sida Jabing nya. Nyadi rumah bunya bisi ga enggau dua tiga iko. Orang rumah sida Jabing enggai nyadi ne enggau bebasa enda sida ke Jabing pemanah Jabing ti laban bala enda betulung sida. Pama Jabing nya mindah mindah meh orang bukai nya. Nyadi rumah bunya dua tiga iko aja nyadi rumah Gara bekenya ga rumah manja bekenya nyau begulai mayuh sida tu. Kenu ko umas iya tubuh sida nya. Nyo nama deh maya ke datai ba rumah sida sempurai lemai nya kenu ko cherita sida iya ke baum ke pengawa nya. Nyadi. Bala sida ari rumah gara rumah manja nanya deh sapa nyadi ketuai kitai deh. Pia deh ko sida iya beperening perening pangan diri nama unggal sempurai iya ke ngempu pun aum tu. Pia deh ko sida iya betanya eh. Unggal ngambi kitai bela nemu nyamai aku terus terang madah kita amat aku ngempu pun aum tu kita ke nemu aku tu ukai nya bisi penegal bisi pengering enda kala nyadi ketuai kayau orang ti nyadi ke nitih ke orang ari belakang kala ke tu. Kami sebuat ba rumah tu suba. Enti kami tu tegal kering enda rumah kami tu lingkup laban orang. Pia deh ko Sempurai nya maku tu nyu beguna ke sida unju, sida uju, sida balai rengga bepadah ngiga orang ke nama Jabing ke menua sida yakin. Laban kita tentu mekala ninga rita Jabing datai ba. Rumah kita pia deh ko Sempurai madah ngagai orang ke rumah gara enggau rumah manja. Jabing bisi ditu pia kala ninga nya deh tang menda kala meda nama udah padah kita oh enti nya bisi nadai meh utai kenangi kitai deh pia deh ko. Orang ke rumah gara enggau rumah manya bejaku enggau tuai rumah Sempurai. Bisi enti empai enda aku ka ngemai kitai mindah napat ngiga ke munsuh munsuh nya temu enda alah laban bisi orang ke dikarap nyadi ngiga ngeremang jalai ke kitai dulu. Nadai salah enti kitai ka bela tau tang nyadi ketuai kayau kitai maya ke datai ba rumah munsuh ila sigi Igat Jabing nya pia deh ko tuai rumah Sempurai. Nah ni Jabing deh nama nadai deh peda deh pia deh ko orang rumah Gara enggau rumah Manja. Nanya sida iya, nadai meda Jabing. Jabing bisi duduk dia enda munyi. Kenu ko, ndai nya iga Jabing menya nya iya ke nyandih ba tiang tengah. Iya ke nyandih ba ukai tiang tengah. Rumah ke gaga baru sida iya. Kenu ke dampa-dampa nya nyandih iya ke nyandih nyin pia deh ko Jabing menya. Ni ah ka meda Igat Jabing ke berita nya. Pia deh ko sida iya. Tang malik sida iya ngagai orang ke disebut Jabing nya tadi. Meda lalu balik mua sida iya. Huh. Pia deh ko bala kedua iya. Orang ke dikarap agi baka kitai tu bekeni meh ngandal ke nya. Nadai meda iya nya tak lebih nyulut gamal pendiau ari kitai. Pia deh ko. Sida iya bejaku tu tang empai meda penegal enggau pengering Jabing. Kenu ko cherita. Nyo. Nyo nama deh udah ke ditunjuk ke Jabing nya. Sida iya baka ke bisi berubah mimit pendiau. Nya orang ke nama Jabing. Kenu ko tuai rumah Sempurai orang ke dikandal pia deh ko. Nyadi meda baka nya. Tak tuai rumah Sempurai meh mai sida dulu kenu ko ngasuh tinduk manah malam nya ngedang mimpi. Bisi meh nya nyebut mimpi rawan bisi meh nya nyebut mimpi enda entu berapa meh kenu nemu nya amat sida iya. Angka sida udah meda orang ke dikarap ke nya tadi nya. Nyadi taja baka nya. Enggau ke sida iya nurun. Nya. Nya nama deh. Nurun meh sida iya. Ari nya tadi, tuai rumah Sempurai meh dulu ke sida iya tangkan ke Jabing enggau tangkan ke orang bukai. Kenu ko. Nya. Nyadi tak bejalai meh sida iya. Dalam sida iya ke bejalai nya kenu ko. Kering meh Jabing tu dipeda. Laban pengering Jabing tu mai enti. Meda kayu ke ngempang jalai nya sigi depatah-patah ke Jabing iya ke bebesai agi ari lengan tegal Jabing tu dipeda. Nya baru sida iya bisi arap mimit meda penegal tudah Jabing. Pemerani Jabing ga empai dipeda enti betemu enggau munsuh. Nya ga. Utai ke empai dipeda sida iya. Nyadi pengering udah dipeda enda nemu nya kering baka ni kering tak matah matah kayu ke depansa jalai angka jabing tu nemu diri de kelese de enda dikarap ke sida rumah gara tadi deh. Engka nya kini nyadi amat bisi pengering tang pengering iya nya meh salah amat munyi ku kitai tadi ukai tulung antu ngena rajut. Utai ke tangkin sebelah punggung iya nya, utai ke pasuk ke sebelah berang tu. Dia endo pengering iya. Nyadi pia mega kebal iya ke bisi ngejabing nya baka taring babi da kenu ke orang ke dipasuk sebelah lengan sebelah betih. Nya utai ke dikena jabing bisi lebih agi ari orang bukai. Nya. Nyadi jabing tu nadai bedulika utai ke jaku kena manah dinga. Iya ti nemu orang nya bisi enda nyamai merening ngagai iya jai sangka. Enda ibuh ke nya Jabing tu laban iya endang sigi amat ati ka nulung bansa kitai. Kengka utai ke bisi dikembuan iya danjung iya nulung bansa kitai. Kenu ko nyadi mupuk meh sida iya bejalai ninggalka rumah sida Sempurai nya. Nyo nama deh bisi ngelima hari enam hari sida iya udah bejalai ninggal ke rumah sida Sempurai nya bendar meh Jabing tu ka ne nunjuk ke pengering diri ngambi ke orang nya pechaya ngambi ke orang nya badu takut begulai enggau iya pia deh ko tang nadai meh orang entu arap ne meda tubuh enggau pendiau. Agi sebaka enggau sida iya. Kenu ko cherita. Nyau lama kelama sida iya bejalai endang baka ke ngelama tu iya meh udah datai ba endur sida ke ulih ninjau menua munsuh. Tu tadi nitih ke jalai ke ditengah munsuh ke mulai kediri suba meh sia tu. Dia sida iya berati ke rumah munsuh. Bisi dalam 20 tauka meniga puluh pintu disangka ke sida iya ditimpai ari jauh. Kenu ko, nyadi sida tu enti begulai kira baka iya kurang lebih. Kenu ko, mayuh orang ba rumah nya kurang lebih betubuh sida iya laban sida tu tadi. Kengka iya ke bisi enggau endang bala pengayau orang ke udah tau bebunuh. Nyadi enti orang ke ba rumah nya ba bilik siti kira bisi menua iko tauka siko orang ke tau enggau bebunuh. Kira sida iya meh mayuh 30 40 pemayuh tubuh munsuh ke tau enggau pantap enda ngira orang ketuai enggau anembiak enggau orang indu nya dia. Iya ke dikira sida iya ke tau. Ngelaban sida iya. Nya ke disangka sida iya. Nyadi nadai ngachau enti nya rumah ke ka dalah kitai pia deka sida iya uji ke aja meh kitai ke udah ngenatai kediri kitu. Enti kitai ngiga kin agi kada enda panjai agi utai kin agi kada enda mayuh agi orang kin nyadi tu keterubah temu kitai. Tu meh. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita Jabing endang sigi pemai sida Sempurai laban iya ke ngempu penusah sida Sempurai tu nadai antu bangat milih kenu ko nya. Nyo nama deh sida iya udah setuju magang nya merumah ke dalah enda ibuh pilih agi pia deh ko nya. Nyadi. Sida lalu ngajak semak. Iya mumas penyauh ku sida iya. Sida lalu ngaga langkau pemasuh dia. Nyadi maya endur ke chukup sida ka ngabas pengerapit rumah munsuh, sida iya lalu ngasuh Jabing kenu ku cherita ngemai. 2-3 iko ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi Jabing tu laban ke enda kala iya. Amat enda kala ngayau Jabing tu. Nya. Kenu ko. Nyadi iya lalu bejaku enggau tuai rumah Sempurai. Nyadi aku enti nitih ka ngemai bala ke tuai enggau aku. Ngambi ke nemu agi berati ke utai, aku tu tak ati ka aja laban meda bansa kitai dalah ke orang. Nyadi aku tu kira enggau ati ke sigi amat ka nulung peneleba ba pengawa pengayau ngabas pengerapit rumah munsuh enda kala tang kita ga ngasuh ke ati ku enggau. Nyadi aku beguna ke orang ke tuai agi. Enggau aku. Pia deko Jabing. Nyadi aku tu mih igat. Pia deko tuai rumah Sempurai. Nyadi tuai rumah Sempurai agi merening orang kiba kanan sapa ka enggau. Nyadi kenu ku cherita Ju Balai seduai dik enggau kami duai Jabing ga dik kati dik ka. Igat Rengah. Pia deh ko tuai rumah Sempurai. Nyadi meda uju enggau balai nya ka lapa enggau meh Rengga tadi. Nyau lima sida iya chukup tu. Pia deh ko. Enda sida iya ngemai orang bukai ari rumah Gara, ari rumah Manja tauka orang rumah Bunya enda sida iya nemu ne. Tang ke ke ka debai sida iya amat Jabing laban nya. Orang ke dikarap. Kenu ko cherita nya, nyadi nama deh tak bejalai mesida lima nya tadi nuju rumah munsuh. Datai ba rumah munsuh din sida iya beratika kuta orang nya ari jauh. Enda ga sida iya berani nyemak kediri endar laban ngabas pengerapit kuta munsuh tang nitih ke unyak Sempurai laban Sempurai tu ga tuai agi sida iya. Nyadi Jabing enti ba bebunuh lagi endang sigi Jabing meh dikarap pia deh ko nya. Nyo nama deh sida tu tadi kenu ko cherita. Lalu pulai udah ke meda rumah munsuh bisi kuta meh nya. Pulai sida iya ngagai bala mayuh datai ba bala mayuh endang baka orang bukai meh sida ke tinggal dia lalu nanya bekeni ku gaya kuta munsuh. Ih bisi bisi kuta pia deh ko. Sempurai, kati gaya nya deh rapit ke enda? Pia deka orang ke nanya. Rumah iya rapit dipeda. Pama iya bekuta rapit meh nya. Iya dipeda kita berapa iko ke jaga mua kuta deh. Pia deh ko sida iya, nya enda meh kami ngabas ke berapa iko nyaga mua kuta. Pama nyu meda nya nyu sumpit orang tumbuk runguh sangkuh ga kitai. Te tinjau kami. Sebuat kira sepemeda laban hari ke malam. Baka nya aja meh udah nya dipeda bisi kuta kami mulai kediri. Pia deh ko Sempurai ketawa bala bukai baka nya ko ngemai orang ke dikarap ngabas. Kuta munsuh. Pia deh ku sida iya, Jabing amat enda nemu utai tak pemai Sempurai aja. Nyo nama deh tuai rumah Sempurai lalu bejako enggau sida iya kira dini hari mabok legi. Angkat kitai kin. Laba aku. Tinduk orang maya nya. Pia deh ku Sempurai. Bejaku enggau sida. Nyadi sida iya sigi betul maya nya endang sigi maya orang ke ngalahka rumah munsuh. Sigi maya nya. Nyadi ngetu meh sida iya dia nganti maya ke chukup. Kenu ko cherita. Nyadi iya meh datai ba maya ke betul ko tuai rumah Sempurai. Dia tuai rumah Sempurai lalu madah ke Jabing tau diatu Igat. Mupuk kitai ngerah bala kitai tu. Pia deko Tuan Rumah Semburai barang iya aya ni maya ku dik. Pia deko Jabing nyadi meda baka nya tak degerak magang orang dia. Udah meh sida besedia dia Tuai Rumah Semburai madah sida iya mupuk. Nyadi sekali tu laban tu ngalah ke rumah endang sigi Jabing demua bejalai dulu sida iya. Kenu ko nya meh kigang tudah Jabing tu iya ke bejalai dulu. Malam nya peda deh iya ngering diri Jabing tu tadi. Nya nyo tau bejalai meh sida iya amat berani Jabing da peda sida datai ba tisi beraya rumah munsuh. Endur sida ke ninjau nya nadai ngetu Jabing dia tang majak bejalai nuju mua kuta. Nyadi ditangkan ke sida Sempurai uju Balai enggau Rengga. Udah nya ditangkan ke orang bukai sida Jabing serumah ke enggau suba orang ke rumah Bunya. Orang ke rumah Gara enggau rumah Manya ke bisi enggau dua tiga iko nya kenu ko lalu dudi sida nya meda empa orang ke dulu. Pia deh ko. Nyadi tak dipajak ke Jabing pejalai. Amat tegal ga Jabing tu suba. Kenu ko datai ba mua kuta nadai bebebah iya. Tak tama ngagai mua kuta. Kenu ko cherita Jabing pen lalu ngentum sangkuh iya ngagai orang ke bisi bejaga dalam mua dalam kuta nya. Kenu ko dinga te nyerawah kenu madah diri mati. Benung siko nya nyerawah madah diri mati tetap iya ga siko. Kenu ko bisi meniga iko jaga mua kuta dua iko udah rebah nyadi siko entara manyung lalu niki taga ke rumah. Kenu ko chabut Jabing sangkuh iya ke udah kena numbuk orang ke terubah tadi tikau ke ngagai siko pera lebuh ke siko ari tangga. Kenu ko nya tiga iya ke jaga kuta nya semua dengah Jabing magang-magang amat berani Jabing tu. Nyo nama deh niki Jabing ke tangga te. Jabing tu. Nadai nemu ngkechit tegal baka orang nya enda baka nya. Laban iya utai ke dikena nya ukai tak tulung enggau panggau nya munyi kitai ti niki ngagai tangga orang ngagai tangga meh iya niki tadi. Datai ba tanyu dinga orang ke ba rumah nya nya udah pansut magang-magang kenu ko. Nyadi. Dua tiga iko meh iya ke belanda ngagai Jabing ke dulu nya tadi. Dua tiga iko nya agi nyamai enda Jabing ngelaban iya. Tiga iko udah rebah tadi. Nyadi labai ke dulu agi niki kenu ko orang dua tiga iko udah ga belanda ke tanju. Tang meh laban Jabing rebah ga. Nyu lama ke lama kenu ko cherita sida ke bepantap dia nyu bela bebalut sida iya. Laban orang ke ba rumah nya enda baka utai ke disangka sida iya. Mayuh diri orang ke ba rumah nya tadi. Nyau lama kelama sida ke belaban dia. Kenu ko orang ke ari bilik nyau udah pansut magang-magang nyau ngandak sida ke tanju dia. Pama diri ga penegal tudah Jabing tu. Iya ngusai ke orang dia terubah iya ke niki. Tang tegal bekeni ku dik nya meh iya dik ukai ditulung antu ngena utai ke ulih nuntut utai ke tangkin nemu mia lemi tulang uhh nyadi. Nyau lemi tulang tudah Jabing. Kenu ko nyau bisi berinsul pantap tudah Jabing tu tadi. Sekali meh kenu ko cherita orang ke ba rumah nya tak ngentum ke sangkuh mantap ke duko ngagai Jabing. Amat tak bedudup-bedudup eh tak Jabing enda telih kenu ko. Nyadi ke engka iya ke ulih balas Jabing. Rebak meh temu laban Jabing tadi. Nyadi nya meda utai ke ngemalat nya kenu ko cherita tak enggai enggai telih Jabing nya tang meh Jabing udah lemi tulang ari pe nyau udah ka kerebak tawas nyadi sida iya bela besaup belaban ke Jabing mayuh sida besaup. Belaban ke Jabing. Nyadi nama deh kitai nyu ngenang bala sida ari rumah Sempurai iya ke datai enggau Jabing kiya tadi deh. Sida enggau ngayau kiya. Nyu mimit semimit sida iya pama diri ga orang ke ba rumah nya. Sekali meh nemu tuai rumah Sempurai sida iya nyau majak mimit. Nyadi pia mega munsuh dia mayuh merebah kenu ko laban sida tadi ndai bekira berapa iko laban jabing. Tang meh sekali sida iya meda datai murang ari ari bilik laban ari ke nyau udah tawas amat amat dipeda sida. Peda tetibal orang enggau jala. Tudah Jabing, Jala Tengang deh. Nyo laban Jala Tengang nya te nadai daya meh tudah Jabing. Kenu ko cherita te balut orang enggau nya udah meh Jabing deh. Enda enda ulih ngelaban agi. Kenu ko. Nyadi meda Jabing nya te enda ulih ngelaban dia meh bala sida tadi iya ke agi idup lalu ngerari kediri laban orang ke dikarap. Udah nadai daya. Udah tiba rengau jala tu balut rengau jala nya. Nadai meh. Jala tengang kitai nemu jala tengang tu. Nya. Nyadi sida udah puas numbuk tauka mantap jabing enggau duko numbuk enggau sangkuh enda ulih angka nya sida iya. Nyau terundingka ngena jala tadi. Nama deh tertangkap orang meh tudah jabing. Bala sida ke bukai ke agi idup lalu ngerari kediri. Nyadi munsuh iya ke ka dalah sida ba rumah entari nadai meh enda ditunu rumah laban agi mayuh ga ketinggal tang mayuh nya ga mati nyuka setengah sida iya mati ba rumah nya. Kenu ko kada enda mayuh agi lebih setengah kini mati laban sida jabing tu tadi tang bejabing udah ditangkap. Munsuh dia. Nyadi bala sida bukai ngerari kediri. Munsuh meda sida rari, enda ke munsuh ati ka ngagai sida iya udah lemi tulang, udah mayuh udah mati, sida pan nangi. Nyadi bala munsuh ke bukai, bala sida Sempurai, sida Gara, sida Manja enggau orang ke ari rumah Bunya, orang ke ari rumah sida Geramong kenu sida Jabing serumah meh. Bisi. Enggau ngerari kediri. Nyadi mati meh orang ke dikarap kitai nya. Enda nemu bekeni orang enggau iya. Pia deh ko laban sida enda meda. Tang nadai bukai sigi dibunuh orang nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu ngerari kediri nadai ngetu ba langkau pemansuh. Tak enda bapai enda bindai. Enggai ke munsuh ngagai. Kenu ko cherita. Leka kitai dulu ngenang bala sida jabing iya ke ngerari kediri. Ka tinggal jabing aja meh dia laban iya ke tangkap orang. Kenu ko nyadi udah jabing nya ditangkap orang mana ga. Enti da pasung mensia engka ulih kusai ke jabing tang nya ditibal enggau jala tengang. Deh nemu jala tengang. Pedih naya laban nya. Nyadi udah nya lalu tanchang orang jari iya pawiak pelawiak ke belakang tanchang orang kaki jabing nya tadi. Kenu ko cherita uhh sida ke enda liat sipak orang meh jabing nya tenang orang meh ni ko sida enggau dia. Endo sida ngemantup medih ati laban sida serumah mayuh mati deh laban jabing nya. Jabing. Nadai dasai jabing ga sipak tendang sida nya. Bisi kebal jabing tu suba, bisi pengampul. Kenu ko nya, nya kebuah jabing tu. Enda pedih maya sida ke nyipak nendang tudah Jabing tadi. Nyadi enggau duko enggau sanggua udah duji ke nya lama maya ke pantap tadi nadai nadai nelih ke Jabing. Tang maya alah tibal enggau jala tengang nyadi meda baka nya kenu ko cherita Jabing lalu dikurung munsuh ba rumah nya. Empai sida munuh Jabing. Kurung sida dulu. Jabiang. Nyadi semua utai ke bisi dikembuan Jabiang deh rajut utai ke ba lengan iya tu taring babi semua rajut ke ba tubuh Jabiang digiga sida buka sida magang-magang. Tunu sida iya. Kenu ko cherita nyau kusung Jabiang laban Kebal iya tadi utai babi nya nama nya taring babi ke ngeluang nya deh. Nya ke kebal jabing kenu ko. Nyadi pengering enggau macham utai bukai pengampur semua bisi ba rajut nya magang laban nya utai ke diguna iya endang dipegulai ke ba endur nya. Nyadi nyu nadai utai jabing dikurung orang baka nya. Nah nyu pulai baka jabing ke selama nya mih nyu kusung udah laban utai nya udah diambi munsuh magang-magang. Jabing lalu dikurung orang ba gaga ke sida iya pelabuh kenu ko rapit tanchang ari luar sigi nadai jalai ari dalam nyen. Nyadi jari jabing kaki jabing pan ditanchang ukai tanchang sabit ke nya enda tang ditanchang orang ngai ke jabing nya ngerari kediri uhh baka nya ku sida iya enda nemu baka ni tanchang nya lah nemu nya tanchang ari belakang enda nemu baka ni enda ngai kitai bula tang ditanchang kenu simpan dalam gaga sida ba pelabuh din uhh petang. Endur Jabing enda ditungkun ke sida iya api. Kenu ko endur ngelalai ke Jabing. Din meh Jabing nya udah ga nadai utai ke dikena agi ambih dulih ke orang. Tak kurung orang ba utai ke petang nya. Nyadi leka kitai meh sida ke ngurung Jabing tu. Kitai nyu ngenang bala sida sempurai ke mulai kediri. Sinu meh sida ngenang. Jabing tu tadi tang kati ku enggau berani dikenang sida iya amat berani. Penegal enggau pengering bisi tang meh nasib iya enda manah ulih ditibal enggau jala. Nya ga ngemai Jabing tu alah. Nyadi nya enda badu sida ngenang nya. Pemerani pengering bisi jala ngalah ke iya nyadi nya dikenang sida iya lebuh. Sida iya mulai kediri. Nya. Nyadi mupuk meh sida tu bejalai belubah udah jauh ninggalka rumah munsuh. Jam kitai madahka aku mupuk meh kitai ninggalka cherita tu ditu belubah. Nganti maya ke datai baru bekeni enda Jabing ke dikurung sida din tau. Nyadi peninga au cherita Jabing ba tusun keempat. Leka ka aku ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru uhh ni maya aku ke ngenatai ke iya. Nyadi tu dipeselat ka aku enggau cherita unggal Juni Gani lah siti nyin siti tu. Ri kenatai aku siti kenatai aku tu pia ngambika bela bisi dipansut ke magang. Nyadi meri besai terima kasih aku ngagai bala kita ke meruan duduk deruai arap kita teperindang. Lalu mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.